Tardi bon tardi oyentenan tur di mi programa 94.7 Deporte. Pa tur esnan ku ta sigui nos na Boneiru, Kòrsou, Aruba i Hulanda i rònt mundu via Telbo Kanal 74, Internet Live òf YouTube. Nos ta kla pa presentá bo programa deporte favorito Mi 94.7. Ami ta Erika Mercera y tras di control mi tin un tukumi. E portugues. Señor Felic. Feliciano Piloto, e portugues. Pa esnan cu a come caba un bon probecho y pa esnan cu ta bay come un bon apetit. Awe nos tin un persona masha yega cu studio ta di fiesta. Awe nos ta felicita señor Eser Similer den boca di pueblo Esi Biliarista, Esi Biliarista. Segun Feliciano ta bisa mi ya bo ta ta caminda caba. Si si Big Boss tabata ta ei den studio pa programa awe, ya e bolo lo ta pone grandi caba den studio. Esi yega! Feliciano ta warda e bolo. Y Palo Watts tambe ta desea bo tur cos bon, hopi aña mas di bida y forsa y salud. Nos ta da ranka sali ku nos titularnan ku nos tin pa awe. Wega eskolar ta sigui awe. Resultado di futbòl femenina. Wega di sòftbòl nos ku nos. Kaya seis a ranka sali ayera na nos hermana isla Kòrsou. Nobato di aña den Liga Amerikana di Beisbòl. Nos tin e selekshon ku a klasifiká direktamente pa Mundial na Europa. Tambe nos tin resultado di basketbòl. Nos tin pa bo resultadonan di eliminatorio pa Mundial di Europa, weganan pa eliminatorio pa Mundial di Sur Amerika. Tambe nos tin Concacaf. Weganan eliminatorio pa Mundial di awe. I nos tin weganan eliminatorio pa Mundial di Europa tambe. Tambe nos tin selekshonnan ku no a klasifiká direktamente pa Mundial di Qatar 2022. Nos a furba di saka hopi informashon, asina ta sinta duru i skucha nos. Nos ta bai ranka sali. Wega di skolnan eskolar ta sigui awe. Kemendi, no pèrdè tempu, mayornan bai stadion libremente, bo ta haña e weganan ku ta kontinuá awe pa tres or djatardi. Nan ta kuminsá. Tambe nos tin resultado di futbòl femenina ku nos a risibí di señor Patrick di siman pasá fecha diesdos di novèmber 2021. Un partido amistoso pa FFB a bai entre Flamingo United Girls i Vespo Red Diamonds. Un partido ku a mira un gol. Un partido ku tabata bon bishitá i apoyá pa nos damesnan. Un partido ku Red Diamonds ta haña un oportunidat pa habri e markashon, pero e portero di United Girls ta tapa e pinalti. Sero sero e skor ku e partido a bai sosegá kuné. Den di dos mitar Flamingo United Girls ta habri e skor di 1-0 na di 56 minüt ku gol di. Meshenu Marcelia. Skor final unu pa sero. MVP di e partido a bai pa Tijani Nicolaas, e keeper di Flamingo United Girls. E refri ku a dirigí e partido tabata Ruandy Anthony. Un danki na fanatikadanan ku a presentá presensiá e partido. Wega di sòftbòl di nos ku nos. E siman aki, di djaweps pa djadumingu, lo no bai tin enkuentro di sòftbòlnan. E wikènt aki, dor ku ainda nos no sa, nos por bisa, pasobra segun ku nos por a komprondé di noodverorderingnan ku Sinterklaas no yega. Nos no sa ku kos por a kambia ku e pichonan ta yega tòg ku Sinterklaas. P'esei e ekipo nos di nos ku nos a wanta nan partidonan pasobra te ku awe ainda no sa. Tambe nos tin resultadonan di Kaya seis ku a ranka sali ayera na nos hermana isla Kòrsou. E buelta di seis Kaya seis a hunga ayera Tres partido na kada un stadion na e mesun ora. Jong Holland uno, Subt sero. E ekipo di Scherpenheuvel a gana tres pa nada di Sitok. E ekipo di Inter Willemstad a gana di Victory Boys kuater pa unu. Esei tabata e resultadonan di e kaya seis ku a kuminsá ayera na Kòrsou. Un remarke tabata ta ku tur e seis ekiponan a hunga ayera pero na diferente stadion. Wow! Algu ku nos tambe por hasi uso di dje na momento ku Por ta kisas nos a kai un tiki tras. Nos ta sigui pa nobato di aña den Liga Americana di Beisbol. E nobato di aña a resulta di ta Randy Arozarena di e ekipo di Tampa Bay Rays. Nobato di Liga Nashonal di Beisbòl a resultá di ta Jonathan India di e ekipo di Cincinnati Reds. E selekshonnan ku a klasifiká direktamente pa Mundial na Europa. Nan ta Suecia, Suesa, Inglatera, Alemania, Dinamarca, Belgica, Francia, Croacia, Spaña, Serbia te na e momentunan aki. Nan tin ku hunga un buelta di repechahe, nan ta Italia, Portugal, Suisia, Escoa, Rusia, Polonia i Macedonia di Norte te na e momentunan aki. Den Sur Amerika, Brasil ta e úniko selekshon ku a klasifiká te na e momentunan aki pa Mundial di Qatar 2022. Tambe nos tin resultado di Europa ayera rumbo pa Mundial di futbòl. Albania a gana Andorra unu pa sero. Austria a gana Moldavo kuater pa unu. Israel a gana Faroe Islands tres pa dos. Irlandia de Norte a empatá sero pa sero ku Italia. Hungria dos, Polonia unu. Inglatera dies, San Marino sero. Scotland dos, Dinamarca sero. Suisa kuater, Bulgaria sero. Weganan pa awe Klasifikashon Mundial Sur Amerika. Bolivia ta enfrentá Uruguay tres or djatardi. Venezuela ta enfrentá Peru kuator djatardi. Colombia ta enfrentá Paraguay seis or djatardi. Argentina ta enfrentá Brasil mitar di shete. Wega ku ta hala hopi atenshon pa awe, e wega entre Argentina kontra Brasil mitar di shete. Chile kontra Ecuador shetor di diesinku. Tambe nos tin e standing di Sur Amerika. Na promé lugá Brasil ku 34 punto. Di dos lugá Argentina ku 28 punto. Di tres lugá Ecuador ku 20 punto. Na di kuater lugá Chile ku dieseis punto. Na di sinku lugá Colombia ku dieseis punto. Na di seis lugá Uruguay ku dieseis punto. Peru ku dieskuater punto. Paraguay ku diesdos punto. Bolivia ku diesdos punto. Venezuela ku shete punto. Na tur nos oyentenan ku ta skuchando Bos di Boneiru programa Mi Deporte 94.7, awe nos tin un pregunta ku bo por yama kontestá e pregunta libremente. Durante kuantu aña defuntu El Tigre Winklaar tabata den programa komo sponsor di Deporte Mi 94.7? Oyentesnan por yama libremente i asina gana e galiña di Carniceria Latino. Pa e oyente tambe ku por bisa e spot di e sponsor ku nos ta tin di El Tigre manera e ta, tambe por hasié. Nos ta wara oyentenan yama pa asina gana e galiña di Carniceria Latino. Nos ta bai menshoná e wega ku nos tin pa awe ku nos no a menshoná. Ken kontra ken? Awe ta fecha dieseis di novèmber. Weganan eskolar di Boneiru ku ta tuma lugá na stadion. Nos tin awe un wega di tres or djatardi pa grupo sinku i seis, pero nos no tine notá kua ekip, kua skol ta hunga kontra otro skol. Di kuator djatardi sí nos tin ku ta Pelikan ta hunga kontra Agua Marin, grupo shete i grupo ocho. Asina ta mayornan, rumannan, pos nan tur por bai stadion na playa asina por mira e weganan eskolar kon boso ruman, boso yunan òf ta hun kuinsa for di chikitu hungando e wega di futbòl. Yama pasobra nos tin solamente un par di minuut mas. No tin un afspraak ku Ryan Frans awe no? E mester yega? Pa ke bi? E ta den yega. El a bisa awo. Tambe nos tin resultadonan di basketball NBA. Boston Celtics 98, Cleveland Cavaliers 92. Sacramento Kings 129, Detroit Pistons 107. Washington Wizards 105, Pelicans 100. Atlanta Hawks 129, Orlando Magic 111. New York Nets 92, India Pacers 84. Dallas Mavericks 111, Denver Nuggets 101. Memphis Grizzlies 136, Houston Rockets 102. Phoenix Suns 99, Timberwolf 96. Miami Heat 103, Oklahoma Thunder 90. Trail Blazer 118, Toronto Raptors 113. Chicago Bulls 121, Los Angeles Lakers 103. Nos kier a recorda nos oyentenan cu djawe sabor nos tin señor Aaron Martes, presidente di ATC, den studio hunto cu nos pa duna tur informacion cuanto nan a logra haya totalmente y tambe duna un par di informacion pa oyentenan di locual cu ta bai sosodé. Un danki un biama na pueblo di Boneiru ku a koperá masalmente ku e ekipo di ATC. Dios bendishoná boso kada un i tur e hóbennan di ATC kuinsando for di sinku aña bai ariba. No lo lubidá nunka e lokual ku pueblo a apresiá i a yuda nan. Sí, sí, sigur. Bon tardi, señor Serous. Bon tardi, Erika. I tambe na Feliciano. Piloto. Piloto. E portugues, cual ta bisa nan. Portugues, completo. Bo a comprende? Y un portugues ca bini mucha lanta y awe e ta yuda nos aki na Boneiru. Si, si, corecto. Cu tur honor. Danki, bon bini, bo ta welcome. Mi ta spera cu lo bo bira Hulandes caba. Erika, Bo sa ayera mi e kos a duel mi poko pasobra bisa mi no bai den parti di malu. Awel awe mi kier a trese esaki dilanti Erika. Bo sa kiko Erika mi no ta gaña bo. Dispensá mi ku mi tin ku bisa esaki, pasobra mira ki un bon trabou. Pa mi e ta un bon trabou i hopi mas fanátikonan di bon futbòl, basketbòl, tur sort di deporte ku bo ta yuda nos aki na Boneiru na lugá di Wòti Cristobal Santomas. Masha bon Santobal, bal. Sant Santobal. Ko serio. Pero bo sa cuanto hende ta yama critica bo? Yama mi ami ato. Ato nan no ke pa mi aplodi bo. Esaki ta pesey mi a papia e locual cu mi a papia yera Pasobra nan ta kontra. Awor mi ta bisa nan, Si ku bosonan ta haña ku e no ta hasiel e bon, dikon bosonan no ta bai hasiel e to? Dikon bosonan no ta sali bai hasiel e? Ami sí ta apresiá, pasobra e ta kubri. E ta hasiel e bon. Awor mi ke ora ki tende bon pa bo mira si ta berdad si of no. Mi ke pa un hende yama bisa ami ta kontra di Erika. Erika pasa un felis tardi yama awor aki pa mi tende. Señor Ibis Roos, danki pa bo palabranan. Nos no a comprende masha, pero nos ta haci esaki cu amor y fe. Y semper nos ta pone Dios dilanti y tur cos ta sali nos bon den bida. Nos ta biba pa bay dilanti, nos ta biba pa bay patras. Y si bo ke sigui biba pa bay patras, bo no ta logra nada den bida. Tur cos den bida bo mester siña traha of purba pa bo por yega kaminda bo ker yega. I kere semper den Dios pasobra te so tin nos riba e mundu aki. Ibi, Nos tin Ibi tin esperensianan grandi. Nos riba 55 tambe tin esperensianan grandi. Pa bo por logra éksito den bida, semper bo mester tin union. Semper bo mester kere. Semper bo mester konfia i e kos mas spiritual den bida ta karga bo fe i hasi hopi orashon. Na e momentunan aki nos tin un surprise den studio aki, ku na momentu ku ami si tabata kore i kore i kore i kore p'e mi microfoon aki señor Ibi Seraus, Ryan, unda bo ta trahando komo sales? Yega pa mi paso ami si no ta bai. Danki Señor pa tur kos. Danki Señor ku bo tei. Danki Señor ku bo por papia. Danki Señor ku bo por mira. Danki Señor ku bo por hari. Danki Señor ku bo por yora. Danki Señor ku nos tin bo den studio. Gloria na Señor. Ryan Frans ku bosonan pueblo. Erika, un felis tardi na bo, na bo radio escuchanan tambe un felis tardi. Um, manera bo bisa ei, nos tambe ta contento nos ta cas bek. Y ora nos na bos Bonaire tambe nos ta na cas. So manera semper nos a bisa, fe nos principio di di drenta asunto di radio, den parti deporte, semper nos a keda uni cu tur radio, ke men di Tur kos ku mi ta tin mi por a pas'é na tur otro radio, anto mi ta bisa pa un pueblo chikitu ku nos ta, nos kada un por tin nos radio, nos kada un por tin nos por ta korant, pero mi ta kere si nos uni esei ta mas mihó pa Boneiru sigur. Ryan a yega bek i mi no sa ku Ryan lo si lo ta kòrda pasobra nos a pidi oyentenan for di diestres minüt pasá pa nan por yama bisa kuantu aña El Tigre tin Como spons defunto tin como sponsor den nos programa di deporte mi 94 of cu por bisa e spot di El Tigre. Si ta basta aña pasobra si mi bisa abo mes tin na bos poner ki sigur mi a keda ora ki mi tin diesseis aña den den radio ke mi a sigur mi tin bos poner mi a keda sigur mi un diesdos aña sigur hunto ku Watty. Anto ya ora ki ta na otro radio, pero nos a keda bon ku otro ke men di mi ta kere tigre ta riba dje sinku aña sigur, segun mi tigre ta un di e prinsipionan di boso di bo di e parti deporte komo sponsor ke men di hende nan tin ku bai pensa kuantu aña e deporte ki tin. Anto no sa ku ta esun di radio aki so pasobra e deporte aki tambe kuminsa na otro radio despues el a yega akinan Nos a ke mi kuminsa hende kuminsa ta na basta. tal aña seka Samir defuntu Samir Ayubi i Ahmed Ayubi. Nos a trae Korekto. ai un aña despues nos a bin seka bos piloto. Juist. Ke mi hende ta basta ainda mi hende sigur tin ya tambe un palabra di forsa na e famianan di El Tigre. Na momentonan nan ki ta dificil, cos cu mi mes a pasa den. Mi mama mi a pasa seis aña pasa bay. Te cu ta keda sinti su falta, anto mi ta kere algo recien asina aki ta doloroso sigur. Anto ya, mi mes no por a yega presencia pa loke trata pa duna mi parti condolencia, pero via bosnan canal aki mi ta. Manda un palabra di forsa pa tur e ser kerinan ku a keda atras di di Tigre ta un hòmber tambe trankil un hòmber ku semper bo yega si dje bati na su porta di un manera òf otro el a yuda bo kisas tin bia no ku ful manera bo por a pidié pero ta un guy ku nunka nunka ta bisa no semper el a yuda pa ki tiki ku bo tin i tin bia ke ta yuda bo ku mas ku loke bo a pidi tambe. Ryan, Kua tabata e momentunan di mas ku nos por bisa momento ku a karga e programa huntu ku nos diesdos aña? Kua tabata e momentunan di mas ku a mira ora ku nos tabata saka e deportista di lunanan pa yega na A di aña internashonal i nashonal? Bo sa, Erika, na mi a traha. Semper huntu ku bosnan, huntu ku Feliciano den un dushi esfera. Esei di sigur Feliciano ta ta hende ku ta laga bo liber tambe. Ta un kos so bo tin sòru pa bo no pisa niun otro bo bisa no ta sponsor den radio anto e tin su rason tambe. Pasobra e ta bisa bo no ta duna un spòt anto e no ta bati na bo porta pasobra tur hende sa radio ta biba di esei. Pero ami por no tin un dia ku mi por bisa nos un pasa bon na radio aki sigur den tur programa mi bisa ata mes ku bo a bisa oye tin bia bo ta yama mi pasobra abo no ke bin mi tambe por bisa semper tur dia di nobo mi por ta nervioso anto. Mi por mira bek atras riba doña Ela Isenia ku semper ta bisa nan mi por ta un trabuco komo tumbero pero kada bes mi subi escenario pa experiencia ku mi tin mi ta subi ku un tiki nervio un tiki tembla pasobra bo fanaticonan ta verwagt di bo anto bo mester bin bon anto esei tambe ta kada un programa ta un bo mester skibi bo kon adelanta anto bo tin bo otro trabou tambe pa bo pasa riba nan mane mi tende ibe bisa ora tambe tin hende ta bisa no Erika ta hasi e laf ken ta hasi e kiko pero ta kada hende tin nan sistema anto ta e E informacion ta conta ke men di mi por papia mas slow, un ta papia mas liye, un ta hinca joke aden, pero ta loke bo ta trece como informacion ta esey ta esun cu mi ta kere oyentes mester por a sinta tu a scucha resultadonan y cualke otro noticia cu tin pa loke trata deporte. Sigur sigur, pasobra si bo ta bay pa pasando deporte, bo mester tin varios ramonan di deporte y pa e oyente cu ta scucha ke tende hopi Ramo di deporte. Bo no por bin ku un tiki ramo di deporte so. Ke men di, ora ku ami ta pas'el, mi mi tin mi sistema ku mi ta pas'é diferente fe Ryan, diferente fe Paul Watt, pasobra mi ta buska hopi informashon. Nos mester duna hopi informashon den tur ramo. Ante ora ei loke ku oyente mester biba kuné ta informashon. E otro sistema ku Dios. Tur kos ta den man di Dios. Am por sigui hasié, pero esei ta kada hende tin nie. Ami ta duna hopi deporte, wòrdi ta papia hopi ku hopi di nos hendenan riba tópiko ku wòrdi ta al kaso di dje. Ke men, mi no por bai riba tópiko paso ami a pone mi mes disponibel pa duna informashon di deporte. Awe mes bo por a tende vários informashon di vários tipo di deporte ku mi a buska pa informá. No, korekto. Abo sinta na kas ta kere ta fásil, pero mi por bisa un programa di deporte no ta fásil. Nan por hasta bisa bo si bo ta bo ta buta Facebook bo ta buta internet bo bo ta subi ariba tur e plataformanan tin lesi koe kon over pero ya esei tur esei tur no por hacié pero bo mester sa over ki bo ta papia si bo duna resultado di un basketball bo mester sa e hungador ei la bin fe unda bo mester sa kon la bai si bo duna di baseball bo mester sa tal kos ta p'esei mayoria bia ku ami ku wati hacié wati ta matando riba parti internacional ku ta baseball futbol. Anto ami ta suma tantu lokal pasobra mi tambe gusta tin e feeling pa mi mes a presensiá un wega di futbòl, presensiá un wega di sòftbòl, un wega di bolas, tipo kosnan asina. Ya ora bo papia di kos tambe bo por feel e mas pion anto bo por bo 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 hinka bo kosnan den dje ken ta tei ken ta tei ken ta spantá kimente bo bo ta bo ta gòrd'é un tiki mas pa loke trata bo informashonnan. I sin sin pèrdè na bista Ku ora bo duna un informashon laga bisa di liga. Bo mester sa nòmber di e e hungadó ku a hasi esei i bai buska patras pa bo sa kon e hungadó a kuminsá, kuantu aña e hungadó tin i hopi kos mas pasobra nan por yama bo puntra bo algu di e hungadó ei. Paso tin hende ku por ta nan ta atmirá e hungadó ei pero nan a no a sigui. No, sigur, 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 sigur. E no ta fácil. Ami tambe ta um, keda encorajá bo, Erika, sigui tal bai. Um, critica esei ta cos cu nunca bo lo no keda sin haña. Esei con bon bo haci algo, sempre bo ta critica. Anto, hopi bia nan ta haci pa kibra bo. Anto, esei bo mester wòrdu cabes cune, haci e bo forma. Cada hende tin nan estilo, cada hende tin nan forma. Anto, Sinti bo feel bo free. Ke men di. Sinti bo dushi. Sinti bo dushi, anto ta kada bes ora bo kaba ku un programa, abo si ta sinti bo kontento ku bo por a informa nan e resultadonan sigur ku tin. Anto manera mi bisa kada bes bo mes tin ku tin mas eksperensia si kada bes pa bo ta hasi un tiki mas alegre manera nan bo ta ke tende. Bo no bai imita Watty ni nada òf imita Ryan òf imita kualke otro hende ku ta hasi deporte. Di programa pero bo ta haciendo na bo forma pero cada bes bo mes tambe tin sintido mas free anto sigui dal bai cune sigur sigur. Ryan Ryan tabata ta na Hulanda. Correcto. Ryan a bishita weganan di futbol aya na Hulanda? Den principio mi a yega mi bai wak Ayrton a bala dos bia si mi ta ekiboka si dos bia segun mi. Pero mi no a bai ni otro mas despues ta tin e lockdown ta tin kiko ke mi handi anto bo mesa tur hende sa e malesa ku mi tin ta kanser anto bo ta mas vulnerabel ke mi handi bo no ta bai bo ta evita bai den hopi hende anto ya esei a pone mi ku kisas mi no a bai mas stadion pa bai bishita mas wega asina. Yegando Boneiru pega ku bo kasa i na traha un yonkor pa Ballpark. E veld di Little League a wòrdu será ku waya. Stadion Rincon mi sa ku Raya e chèns di por a mir'é. Kiko Raya por papia despues di un aña i mei, Raya? Ku Raya. Dieskuater luna, dieskuater luna nos ta bèk. Regresá bèk. Nos a mira un tremendo proyekto pa riba nos kas ei. Mi mes a duna nan hopi idea pa nan sera e e Johan Cruijff di den un den un un kura mas ke men di pa bo por tin e tòg apartá ku atardi òf ora bo ta dal e sera e ta será anto pa ora bo a bie pa nan praktiká nan deporte riba dje bo tin mas bista bo tin mas kòntròl pasobra manera ke ta ei e ta white west ke men di tur hende por yega subi riba dje mi ta mira ke ta bai muchanan ta bula kura. Nan ta pasa net di porta. Un kos tambe ta pidi hopi nan djasabra mi a skucha nan djadumingu ayer djadumingu sigur bastante e palabranan ta mas grandi ku nan kurpa nan. Si bo tene nan papia di dies palabra nan ta papia diesdos palabra malu anto nan ta bisa kiko nos ta bezig kuné. Anto mi ta pidi nan Ban cuida, ban cuida paso loke ta trata Johan Cruijff por hopi hende no sa. Johan Cruijff bo ta haña di futbolistanan cu ta cu ta pidi pa nan ta bisa por bia nan bario of di si e bario cu nan ta bin pa nan por haña un Johan Cruijff den nan bario. Entonces si bo mira nos tin dos, nos tin dos na Boneiru. Un na Tierra Corá, anto wak cuanto bario mas tin, anto nan a salta tur e barionan riba nos tin un na Rincon, anto mi ta pidi e hobennan y tur esnan cu ta bay haci uso di dje ban cuid'e, ban cuid'e pa nos tin, mi a mira tambe cu nan a cerrando e veld di Little League, baseball, anto mi a mira nan ta trahando e dugoutnan drechanan bek, stadion tambe mi no a bay den dje ainda pero mi a mira manera cu tin mas cos a bini den dje. Mi ta pidi sigur ban cuida shonnan, ban cuida pasobra hopi isla of bario mes nos por deci tin gana di tin algo den nan bario. Nos tin e, laga nos ter, laga nos ser contento, orguyoso, anto si nos no cuid'e mañana nos nos tin, nos no tin anto anto mañana nos tur ta bay sinta wak otro den cara anto ta kico? Ban cuid'e y un tira bista pa otro. I kòrda ta e muchanan mas adulto di diesshete ku diesocho aña graag duna chèns tambe pa estunan ku tin seis aña te ku diesdos aña pa nan tambe por hunga un ratu riba dje. No keda bosnan so oranan largu i ora ku te yega te seis or djatardi boso ta baha anto e muchanan paga hopi hopi ora warda pa nan por bini na turno e ora ei. A pesar di mester un beheerder, no mester un beheerder pa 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 tei nan tur dia, mi men sigur. Nan a entrega e beheerder den Maisha Jairo Oleana siman pasá. Ok, ban spera esei ta asina ei, anto ya, a pesar di mester trobe e mester tin tòg un kura rònt di dje pa e por tin mas kòntròl, pasobra asina aki tampoko e no tin kòntròl, pasobra e ta abri rònt di dje. Si tin su kurá, bo sa kuantu ora bo ta abierto, e sa e ta abri tal ora, e ta sera tal ora. Tin dia nos ta sende lus, otro dia nos no ta sende lus. Anto abo komo komo beheerder bo tambe bo bisa di tal ora pa tal ora ta pa muchanan di tantu aña, di tal ora pa tal ora ta di tantu aña. Ke men di ku bo sa bo yega sinku ora di tardi, bo no por subi vèld pasobra bo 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 edat ta pa esnan ku ta hunga despues seis ora di tardi. Ke men di mi ta spera ku. Nos tur por comprende e bida nei, anto manera mi bisa atrobe, anto paso Jairo ta beerde, te so tin cuid'é, nos tur tin cu cuid'é, pa mañana nos tin, pa nos por sigui haci bon probecho di dje. Hasta tin ora cu a wordo pone tambe cu nan ta bay cende luz y paga luz y nan a pone tambe dianan cu por bini na e kruif ey pa Kada mucha por train un ratu riba dje. Ke men di nan a pone e regla kaba, mi a pas'ele ayera dor ku Juni Gil a mand'ele pa mi i dianan tambe ku ta permití pa sende lus. Ke men di tur kos ta nèchi kada e otro ta nos mes ku a risibí esei mester tene na kuenta ku nos tin duna espasio na chikitu, na mediano i grandi i tambe kuida. Si bo bai ku algu di bebe, kòrda bai ku bo saku di plèstik pa bo bentele aden. Korekto, no, sigur sigur. Nos ta laga Ryan atendé Alipio. Rochi ki bon tardi, felis dja mars pa bo. Felis dja mars Ryan, ta wei mi a habri un momento, un momento. Si, mi a sende televishon, mi di, eh eh, sorpresa. Ah, great, great, great. Mi ta contento mira bo y manera mi a yega y bisa bo, mi tin siguransa cu pronto bo ta na Boneiru bek. Y aresta awor aki, di repente mi a mira bo na televishon hunto cu Erika. Bo sa con contento mi a bira hoy, cos serio, di curason. Ryan, bon bini bek. I laga nos tur sigui kuida nos nos kurpa. Danki ruman, danki. Sema na orden. Amen. Ok, amen. Hopi Erika, danki pasa bon Alipio, tarde. hopi Bon danki. bon, ayo. No, bo sa Alipio ki ta un meneer ku mi tin hopi aprecio p'e. Ta un meneer ku a hinka mi den FFB. Anto ta un meneer ku a hinka mi ku FFB un manera ku bo ta bisa tin bia ni bo ni bario nan mes no a aprecia of no ta mira bo potencial. Anto e a hinka mi via hunto ku Vespo. Despues el a su nan mester uni dos ekipo pa hinka paden anto asina el a hinka ami ku Elvis den dje. Nos tin un oyente na liña. Oyente bon tardi, bo ta den aire. Orion bon tardi. Bon tardi. Kon ta bai? Basta bon, basta bon. Nos den lucha. Kontento di tende stem ei. Danki. Bo mesa komer. Ah ok komer, nos ta ei. Si, esei ta comer pizza strongwal, esei si, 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 na wate ta yam'é. Nos ta bin un cantica tambe, mi sa cu Luciano añe, shonan awe nos ta launch nos cantica, nos a bisa un aña pasa nos a yama Bos Boneiru tambe fe Sloterdijk, fe Holanda, ora nos a saca nos cantica Danki na Dios, ta un inspiracion cu nos a haña, y nos a bisa net, awe cu ta haci net un aña, nos ta contento, nos ta na casa awor aki cu nos por a haci un remix, un reggaeton. Nos di la nos hasi un tiki mas den parti di e hobennan pasobra manera nos nos por a kombersá na otro radio ora ati ku a bisa DJ Marva keda kontento bisa mi bai kende un vibe pasobra hopi hoben no ta ni kòrda riba Dios ta por ta ora un kos pasa nan anto e ta spera ku den e ritmo aki nan por skuch'é anto reflehá ku nan bisa nos tin na liña? Oke nos chèk den liña. Oye bon tardi bo ta den aire. Despensa. Hey, Rayo, kon bai? Eddie. Bon, Eddie, kon ta? Nos ta ei. Estoy contento ku bo ta ei, brother. Danki, ruman. Eh, Niki, eh, loke bo dei tersi grandi aki ta konserní mas tantu na Erika. Erika, atende. Eddie Cristian ta bai bisa bo asina aki. Bo sa, na ingles nan ta bisa, I take a man of I'm sorry. Pero loke ta bisa mas mi bunita na papiamentu mi ta bai bisa bo no e loke mi kaba bisa pero mi ta bisa bo bo mester tin hopi kurashi pa bo tene un mic so pa papia den hopi kurashi bo mester i te pa bo yega na radio i bo ta sali televishon ku kos ai bo mara bo kabes paso kada hende manera ayo bisa tin nan estilo i kada hende tin nan don ku Dios a duna nan anto si bo usa esai ku bo fe. Den bo Creador. Sigur bo tin e parti spiritual ei tene, nada ni nada no por stroba bo den loke ku bo ke hasi i loke ku bo ta sinti bo yama pa hasi. Sigui di bo trankil, bo maba bo kabes. Danki Eddy. Sí, yo nos ta bai skucha piesa esaki ta un remix den kargo di ami mes ku Reina Cecilia. Esaki ta remix den estilo di reggaeton. Ban skucha Danki na Dios remix. Danki na Dios. Dios ta bon. Danki na Dios nos por lanta y danki na Dios nos por reza. Danki na Dios nos por papia. Danki na Dios nos por canta. Danki na Dios nos por goza. Danki na Dios nos por baila. Danki na Dios ata mi tei. Danki na Dios ata bo tei. Danki na Dios. Danki na Dios nos por lanta y danki na Dios nos por lucha. Danki na Dios nos por mira. Danki na Dios nos por tende. Danki na Dios nos por bebe y danki na Dios nos por come. Danki na Dios nos tur tei y danki na Dios nos ta bei. Danki na Dios. Nos ta biba tur dia ku fe den Dios i ta yama danki pa tur bendishon. Nos ta gradisí pa medio di orashon. ta pidi tur dia pa protekshon. Danki na Dios, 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 ata mi tei, danki na Dios, ata bo tei, danki na Dios, ata mi tei, danki na Dios, ata bo tei. Na nomber di Tata, di Yu i Spiritu Santu. Amen. Amen. Danki, Señor. Esaki nos a bisa ta e remix um, shona awe a sali nobo nobo nos a launch we net un aña despues ku nos a saka esun original awe nos a remix hunto ku Reina Cecilia un danki na Reina Cecilia tambe e rap ku boso ta tende kisas bo no ta kere ta Reina Cecilia ta rap nan ke men di i keda pendiente paso nos lo bai hinka su videoclip tambe ku probablemente nos ta bai hasi nos esfuerso pues tambe por sali prome ku aña kaba. Saludo pa Reina. Saludo pa Reina. Nos oyente, oyente, bon tarde bo ta den aire. Ryan, bon tardi, bon tardi. Mm, feliz tarde. O si. The man himself. Korekto, Ryan. Ryan, bo sa, bo pone mi kòrda, kisas e pueblo di Boneiru ki òf e mundu no ta kere. Mi ta kòrda dia mi a yega Hulanda, ku bo bin sinta leu ayá. Riba un stul, ata nos tabata papia ku otro. Anto na final awe, ora bo a yega Boneiru ni sa mi no tabata, tabata un sorpresa pa mi. Pero Raya, si ku bo por konta nan aki kiko mi a bisa bo. Raya, mi ke mira bo bèk na Boneiru. Ko serio, mi bisa be ku palabra di boka so, pero mi a bis'é di kurason, ma Ryan. Ko serio, ora bo yega, bo a spanta mi. Anto mi kere, ko serio, o mi ke bisa tambe no, na e pueblo di Boneiru i rònt mundu, Ko serio, mi a papia dos bia na nòmber di ATC. No ta ami Ibis Roos, ta e bario, e union ku Ray a kaba bisa di dje ku nos mester uni, esai nos mester hasi, union. Pasobra si ku tin union no tin forsa. Mira kiko union a kaba di hasi di e rayaton ku tabata tin pa ATC haña un fondo. Masha danki Rayo, bon bini hombo. Danki Ibi, danki, danki Ibi. Completo, ba bini completo. Danki, danki ruman. Sei nos amigo Koen. Koen a bisa nos tambe cosa duele un tiki ku el a bisa hende nan a luida nos. Pero nos a bisa Koen ora malesa bati na bo porta bo bia bo ta sa ken ta boña nan. Nos ta bisa na radio aki tambe ku anto esaki nos ta konte tanto mi famia te na amigo. Pero ya tin hende ku tin a bisa nan tin miedu di kita yama bo of nan tin miedu di aserka bo pero nos ta bisa cu nan ora bo ta den malesa nan aki sosten di kada hende ta duna bo forsa pa sigui adilanti anto e malesa kanser no ta fasil ta un malesa hopi traicionero pero nos ta bisa e piensa danki na Dios y tur dia nos ta keda danki pa kada seconde minuut ora ke duna nos di bida ta bisa nos ta bai bibe bon tambe. Nos tin una línea también. Oyente, bon, bon, bon dia. Bon tarde, sorry. Bon tarde, Ryan Roger. Ah, sí, es verdad. Uh, mi antes no digo lasi, pero ahora me drenta, ella llama por ejemplo tocante de teacher, Rick. Entonces, uh, Erika, teacher, papá con mi sostén, shen shen, vos acaba, o un de teacher, no? Anto bon bini dame Ryan. Danki. E forsa kortiku anto rasa kaba mi tin ta papia di union. Mi ke ta kortiku pero nos mester kibra otro, no mester fortifiká otro pa bai dilanti. Anto Rick, mi ta hopi leuk siman aki pero mi desea pa nos bin huntu pa mi sigui teach bo pa bo sigui krese bon. Danki. Danki teacher. Danki Roger Esberta. Esei ta un ídolo di nos. Semper nos ta gusta wak Roger hunga bala. Sigur sigur i ta un hende sigur semper a lucha pa Boneiru tambe. I nos ta yama e danki pa su inspirashon. Esei nos ta bisa ke ta bai danki na Dios no a bin por nada ta inspirashon grandi. Pasobra bo ta bisa wak kuantu artista grandi tin prome ku bo nunka no a pensa di e dise tres letranan danki na Dios. Anto ku mi mes por a traha mi melodia. Un danki na mi primo Manfred Yanga na Hulanda ku por a aregl'é ku su kasá Meli Yanga. Tabata korista i awor desde net un aña nos bisa Reina por a traha un luna of tres siman riba e piesa awor aki. So net un luna pasado nos tabata na Hulanda ainda sin sa nos ta bin kas bek. Nos bisa Reina bo sa nos tin gana di remix e piesa. Anto no e reggaeton te mester bin kuné. Nos bisa bo ta abri nami un surprise. Anto esaki tabata un sorpresa pa mi sigur sigur ora laga mi ora mi a surprise e un siman y medio pasa cu mi a yega el a bira asina mas contento di cu mi no koki nos tin cushi mas lihe posibel anto mi bisa trankilo pasobra dia dieseis ta haci un aña esun ta haci un aña anto si nos a ke deal ta hopi great anto esai nos a logra y nos a sake awe. Nos tin Ryan den studio ketu bai y nos ta laga Ryan termina e programa manera semper el a haciele cu nos. Bon, bia nos ta yama danki un pabien tambe na ATC di curason. Shownan mi ta spera mi no a verwagt otro di esaki pasobra mi sa semper Boneiru ta yuda rond mundo. Así ke men di ora nos yega toka turno na nos mes mi ta contento ku esei tambe y mi ta contento di por a tende mi ta kere mi ta spera ku esei ta sigur mi a bisa e ATC on fire. Mi mes ta bisa mi lo tin un papia ku nan bisa nan pa kita e nombre on fire ei paso wak kiko on fire a hasi anto pensa un otro slogan pa esei anto ya mi por a komprende ku esei kaba tambe a trae porta nan ta bai buta otro slogan ke men di Dios obra esei pa nan tambe i Boneiru keda semper den sintonia di Bos Boneiru programa kampion programa deporte sea Wati t'ei Reni t'ei Raya t'ei Erika t'ei Feliciano mes por t'ei. Semper den informacion ta conta y a nos keda ke dushi bos di Palo Wat ku lo bai trece tur esnan ku ta haci e programa posibel. Danki Shonan y nos bisa ora te mañan ku Dios poder. Dios poder. Ayo. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Reki nan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long chun chang zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porti bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long i lo keda kontentu Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kabi yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax. I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia. JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Weima Boneiru ku su fèrf Valspar, e fèrf ka yega i a pega. Bo mesa Valspar mi ruman. Ora bo te fèrf bo kas, bo te fèrf bo kantor, bo te fèrf bo negoshi, bo te fèrf bo apartamentnan, Mira aki, Valspar, mi ta rekomendá bo e fèrf aki ta traha spesialmente pa e klima ku nos tin aki na Boneiru. Nan tin tur tipo di kuashi, nan tin ròl kuas, nan tin blòk kuas, nan tin kuashi un dùim, dùim i mei, dos, dos i mei, tres, kuater i nan tin tambe tur tipo, por bisa por ehèmpel di beits, nan tin marine paint i tambe Weima ta ofresé bo tambe. Generator marka Firman nan ta traha yabri tambe Good Lucky ta situá den edifisio di Weima Boneiru. Solo pa Oswald di Weima. Special Security Services, seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un por aki den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services i no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bini der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di numer rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ke mesun smak, ke mesun amor nan ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pump Station Rincon pa bo ta trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubidá tambe ku nos zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon, pa bo ta super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki, tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, paso e fun ku ta bende blòki ta esun ke bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e uno mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webunan di win ta dushi! Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter ruman nan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester ta oficina numero nos trea, mas ku klaro. Nos trea. Ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, chef, desta, yoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa di kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai Yatu Bako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Saragoza huntu ku Patun Saragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi, e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil? Tabata inke den e parti di drum di Kas di Músika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Músika Boneriano. Kas di Músika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai mala di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai, dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di djesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti, kabritu na fòrnu, nan tin tambe galiña na fòrnu, gestoofde geit, gestoofde kip, ya, shete ocho dos, diesinku ochenta i seis ta number di telefòn, yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadumingu. I Union Mini Market. Na ricibi fruta y berdura fresco ayer me pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Marca cerca Patricia bo mester ta cu su crew na Caya Emerenciana caminda cu bo ta cumpra bo fruta y berdura fresco fresco, patilla, mango, milon, na ricibi tambe anasa tambe, Jesus e mandarina di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Marca. Temporada di grip ta bini atrobe. Percura pa prome cu e tempo ey bo a pasa bo angua contra grip gratis cerca bo dokter di cas. Pa cierto grupo di riesgo, grip por ta peligroso. P'esey ta recomenda e angua contra grip pa hendenan riba 60 aña y hendenan cu un salud vulnerabel manera personanan cu diabetes y keho na pulmon y curason. Pasa e angua contra grip gratis den october of november, prome cu e temporada di grip cuminsa. Yama bo dokter di cas pa un cita. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Relashoná ku trabounan urgente, Web Boneiru lo kita suministro di koriente temporalmente den bo besindario Djabièrnè diesnuebe di novèmber, di mitar di nuebe di mainta te dos or di trai mèrdia. Relashoná ku e trabounan aki, klientenan di web lo no tin koriente temporalmente na, parti di Kaya Embira, parti di Kaya Erebato, parti di Kaya Esequibo i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá denter di e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Awor Gartish, e number un na Boneiru den mosaiko i muebles di baño, tin mosaiko na diferente size i koló den stok. Pa abo ku ta kontratista, tin diferente hèrmènt i mashin moderno pa kòrta mosaiko di marka europeo. Krusnan na tur midí. Pa un trabou bon akabá mester usa hèrmèntnan di kalidat. Gartish tin diferente koló pa yena nachi i pego europeano na un preis spesial den stòk. I manera nos ta bisa semper, inbertí konsiente. Kumpra produkto di kalidat na Gartish Tegelwerk. Your tile and bathroom specialist. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe i ta chepe. Tur kaminda, ta swipe. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Hey, bo tambe gusta pa ora bo bai landa e beachnan ta limpi? Pa mi esaki ta hopi importante, pa nos mes i pa nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a sòru pa e konteinernan di sushi na nos beachnan, pero nos mes mester bai separá nos sushinan. Konteiner bèrdè pa restunan di sushi, por ehèmpel restu di kuminda, konteiner hel pa glas i konteiner blou pa karton. E container shinishi di heru ta pa carbon. Separando e sushinan na beach, nos ta haci e parti di reciclahe mas facil pa Selibon por procesa esakinan y alabes aporta na e reto pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! E siman aki descuento riba tur muebles di baño. Your tile and bathroom specialist. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edishon di Tras di Noticia pa awe djamars dieseis di november. Nos a kuminsá drenta e di dos mitar di luna diesun, faltando dieskuater dia mas pa nos yama diesun tambe yo. Den nos edishon awe nos tin komo invitado miembro di Konseho Insular Daisy Coffie ku ta den su frakshon independiente, frakshon Coffie. Y naturalmente den cuminsamentu september, october, el a lanta un movimento, movimento M 21. Eh, pero nos te conversa con él riba un tema cu toch e dianan aki tin actualidad, ta presupuesto. Caminda nan haña tres minuut pa papia riba dje. Kisas nos por duna e oportunidad p'e por duna un tiki mas profundidad pa abo cu ta scucha comprende kico ta pasando pa loke ta trata nos gobernacion di nos isla. Foral p'e tema presupuesto cu ta e parti cu nos tur ta mira unda nos ta bay, ki rumbo nos ta cohe, ki resultado nos ta verwacht, pero net esey aparentemente no tin mucho respet, balor ta duna na dje. Daisy, bon tardi, bon bini. Nochi bon tardi, bon tardi na tur cu ta scucha nos y ta sigui nos riba e diferente plataformanan digital djawendia di medianan social. Let mi kuminsá así. Net mi te bisa, pasobra bo hasi un pregunta asina amplio. Let mi kuminsá. Meskos ku dia bo san reuní pa atendé bon lap den un sistema di un pensamentu, un akshon, un direkshon, ku mi a elogiá e forma ku el a bai, pasobra tur hende a pone interes partidista un banda i a mira e futuro. Nos mester bisa ku loke nos a mira ayera, I den preparashon pa ayera ta laga hopi deseá. Nos amigu Boy ta aserka mi ayera akinan, enta su boka tabata yen yen di hopi krítika riba henter e funshonamentu di e gobernashon aktual, di e forma kon ta atendé ku Hulanda, forma ku ta atendé ku nos na Boneiru mes. E ta desapuntá. En todo kaso, eyfo tambe bo ta tende kontinuamente e mesun zonido. Kiko ta pasando? Noches pregunta ei ta un pregunta hopi importante ku mi ta kere nos tur ta buskando, nos tur ku no ta den gobièrnu ta buskando pa sa e kontesta korekto riba e pregunta aki. Echo ta bèrdat ku henter e asuntu di gobernashon den momentonan aki ta parse komo si fuera e ta stanká. I nos tin, pa ami ta promé biaha for di aña 2015 mi ta den raad. Nunka di mi bida segun mi nos no a trata un documento de extenso ki anto yega despues di seis siman na e final pa caminda cu mester acord'é, anto cu ainda eigenlijk e ta un documento cu no a wordo suficientemente trata pa shen mil motibo. Cu bo mira con e asunto dje documento di e presupuesto aki mi ta papiando di dje a bay, anto si ta asina aki ta handle tur otro cosnan den gobierno mi por imagina mi cu ta pesey e cosnan ta canando of juist no ta canando manera nan lo mester cana. Nos a haya un presupuesto di BC of otorga na nos di BC nochi masha bunita mes. Pata pata di plachi di Boneiru, masha ora bo habié ta manera un de e bukinan di potretnan ku nan tabata bende ku di Kuifje ku Suske Wiske desi. Si no, mas nechi ku Kuifje ku Suske Wiske. Esunnan di Boneiru e potret, e bukinan di, e fotoboeknan si. Eksakto, asina e parse. Pero ora ku bo habri e. E documento cu bo cuminsa lesa bo ta mira en berdad pasobra e documento ta ta despues ora conforme mi ta bezig cune mi a reconoce e layout di miljoenennota di Hulanda pues el a wordo di copy paste e e formato Sí, anto ja. a wordo di copy paste di miljoenennota. Masha bunita, bon intencion pero e contenido ta laga di desea e ta. Pata pati fout, hasta postnan ta robes pone bou di e directoradonan robes pa drechi. Anto banda djesei e e ta e ta un tiki mas duidelijk awor aki ku bo por lesa, pero ta juist paso e ta mas duidelijk bo ta mira tambe mas facil kamindanan ku tin deficiencia. Anto si bo mira bon nochi. Nos no tin te ainda un programa di gobernashon ku a wòrdu akordá dor di Raad. Ku tin ku reflehá den e Ku tin ku presupuesto. reflehá den e presupuesto. Loke sí ami por a ripará ta ku ta tin segun mi sinku puntonan mas o ménos ku ta aparesé den e programa di gobernashon ku no ta akordá ainda na Raad ei, ta aparesé bèk den e presupuesto. Pero tampoco detayadamente elabora riba dje y tampoco cu un vision cla te pa bo por controla kico a pasa, unda nos ta anto ta unda nos ta bay pa aña binti 22. E deficiencianan aki, ah no, nos ta tin tambe otro cos, dos dos caso e e parti di acceso, e proyecto acceso cu ta wordo menciona den e presupuesto aki y tambe e cenan, di e toeristenbelasting ku ainda tin ku bin raad pa wòrdu atendé te pa wak si e ta wòrdu akordá as such, manera ku e ta presentá. Eseinan aki tambe ta riba e presupuesto komo entrada kaminda nos no tin nan No tin un ainda. lei pa No. pa back up e. Eksakto. Esei mi ta haña asta un falta di rèspèt pa Konseho Insular, pasobra ta Konseho Insular ta esun ku tin e budgetrecht. Dus I di traha verordening. Eksakto. Anto mi ta haña ta kon Ku kua kara ta disidí di hinka e montante na e mionnan aki sin ku el a pasa raad ainda, sin ku tin un ordenansa ainda pa ku esnan aki den e presupuesto komo entrada ku ta bai drenta te pa us'é bek atrobe pa paga otro kosnan, otro gastunan. Akseso ta un otro un kaso, pasobra akseso ta ta un un proyekto. Caminda nan ta bay merge, fuseer, como ta bisa pone hunto, si fusion di algun otro servicionan, pero esey tampoco no a keda cla pa yega raad pa nos por a atende cune pa bisa cu ok e proyecto aki ta ok manera ke ta aki nanan e por subi e presupuesto as such Pero manera. ta mester un ordenansa pa cuide, pa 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 substanci'e? Nos mester en todo caso si Institui e servicio nobo ei. Si pasobra cu tin cuater hende tambe, cuater ambtenaar di gobierno cu tambe tin cu pasa over cerca e fundacion ei. Dus mester mester vooral pa nos ta importante e grupito ei cu ta sali di ambtenaar bay fundacion kico con con ta bay waarborg nan Si mester un plan social. Exacto. Si. Pues Banda di esei nos ta tin e kartanan di CFT. Bo mester sa CFT no ta masha bon mirá serka koalishon ni BC pasobra ki ora ku bo ke CFT ta duna reklamo pero ami ta semper mi ta bisa si nos hasi nos tarea manera mester ta Anto CFT tin cu haci su parti y duna nos elogio. Awor si CFT ta duna remarke, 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 ta blo bisa consehonan di cosnan cu mester cambia of kico por, mayoria bia kico no por, mester tin un cos ta pasando aki banda na e ora y cu no ta cien por ciento razon pa cua CFT ta hala orea toch, ta hala atencion, ta bati bel. E karta di CFT ei, esei ta un karta ku mi mes a puntra spesífiko, hopi dirigí na na diputado Thielman, dikon no ta sigui e konsehonan ku tin den e karta di CFT. Diputado Thielman a laga mi sa den e reunion di raad ei ku CFT mag duna konseho, pero niun hende no ta obligá pa sigui ningun konseho di CFT. Ta si si e ke e ta sigui e konseho i si e no ke e ta hasi loke ku e mes ke. Un kontesta ku aserka ami el a yega un tiki arogante, mi sa aserka otronan, pero mi a keda tambe ku un un vraagteken anto riba si kiko nos ta laga CFT kontrolá wak si nos ta hasiendo nos trabou bon si òf no. CFT ta instituí juist pa purba na evitá ku nos ta bai nos ku Bululu aboró riba tereno finansiero, awor si nan ta mira sierto kosnan anto ta konsehá kon por mihó, na mi konsepto lo mester sigui e konsehonan ei, pero helaas pendakas tur e konsehonan di CFT ei a wòrdu poní un banda i ningun hende a wòri ku neseinan. Bisando esakinan tur nochi. Nos a yega e promé reunion di komishon fiho, pasobra e presupuesto aki ta wòrdu tratá. E ta wòrdu prepará. Sí, el a wòrdu prepará kompleto, pero e ta wòrdu tratá per komishon dependiendo e direktorado. Oké. Nos a bai e promé reunion, e promé reunion tabata direktorado, tabata, even kijken, vast komisi di BNO. E ideanan, bo mester sa, e financieel beheer, e maneho finansiero. No ta tin caminda mas pa nos por a hasi anotashon i i trese puntonan dilanti ku ainda falta hopi ya laga mi yam'é desaroyo positivo pa nos por papia di un bon Maneho. maneho finansiero di esanan di Entidat Públiko Boneiru. Banda di esei nos ta sinta ku henter e situashon di di BHM tambe ku su su kompanianan tur hende sa mi tin mester bay ripiti nan kinan tur hende sa kua ta e kompanianan ku ta den Labatiba i ku awor aki ta bezig ta purbando na wak kon por hasi pa straight out kada kompania anto purbando na hasi esei ami ta mira na horizonte tambe e opdracht ku tin di dos aña pasá ku mester hef op BHM ku tampoko te awe mi no por hinka mi por pone e puzzel ei den otro Eindopdracht ta hef op hef op BHM pero ta bezig ta purba na fix e Companianan companianan si pa wak kiko por hasi pa drecha nan situacionnan. Na mi concepto si nos por drecha nan anto pakiko nos tin ku hef op? Ja. Anto si ta hef ta bai hef op pakiko tin ku drecha nan? Ja. No comprende. E ta un tiki confusing pa mi pero mi ta spera ku dentro di poko tempo Lo mi por haña mas klarashon riba esaki pasobra mi a pidi e direktor di BHM un gesprek, un sita, si, un sita pa mi bai serka dje pa nos por a sinta i analisá i papia un ratu over di e kontenido di hef op i yuda drecha. En todo kaso dor di e komishon di BNO ei nos a pidi tambe via di e komishon ei nos a pidi un letania di dokumento ku no tabata tin pa por a atendé den e komishon e reunion di komishon ei. Esei ta un komishon ku a duna na final di e reunion ei komo konseho ku por hiba e E tratamentu. e si e presupuesto pa wòrdu tratá den den raad, den den eiland, den Consejo Insular. E di dos comision tabata di Samenleving en Zorg. Einanan nos no a keda kla paso e parti di acceso tabata falta documento, dus e reunion ei a wordo para, mester a bin bek, pero nos no a yega te awor aki e reunion no a wordo yama bek. Y reunion di comision di RNO. Tampoco no a RNO tampoco no a considera e tambe tabata falta basta un par di documento aunke nos a haña un par di nan si kantje bord net na ultimo momento ainda net prome cu reunion nos a haña basta un par pero ainda tabata falta un ke otro dus vaste commissie di RNO tampoco No a keda no a kla. keda kla no a no a considera e E presupuesto kla pa wòrdu tratá pa akordá. E otro un komishon ku a trat'ele tabata Toezicht en handhaving. Toezicht en handhaving tabata oké i E ora keda samenleving. I NK. No, BNO sigur mi tampoko no tabata kla, sorry, esei mi tin ku korigí. Tabata Toezicht en handhaving ku Intereilandelijke en Koninkrijksrelaties. E dos komishon ei a konsiderá e stuk pa loke ta trata nan parti. Sufisientemente tratá i deliberá i responsabilisá ku por a bai pa akordering. BNO, RNO i Samenleving en Zorg no. Loke mi shi dan. Sin embargo. Ta yuba nan tòg. Eksaktamente. Loke ta pasa ta ku den e koalishon bo ta tende tur biaha mayoria mayoria ta konta i mayoria ta manda. Stipul'é tur la kaminda nos ta kambia nan atrobe. Esei tambe a wòrdu bisá, esei tambe a wòrdu bisá. Stipulá pa stipulá. Stipul'é pa e por yega na tempu Hulanda, pasobra ayera tabata deadline pa yega Hulanda, dia sinku di novèmber. Dus esei tambe a wòrdu bisá bèrdat dor di un miembro di koalishon pa stipul'é numa i despues nos ta drech'é òf tin eerste grote eerste eerste begrotingswijziging tambe por drech'é. Asta nan a menshoná ku. Ta asina e sa ta tur tempu, ta asina sa hasi tur tempu. Dus ami ta puntra mi mes, bon, si ta hasi un kos malu tur tempu, ta asina ta sigui hasié malu? Ki dia nos ta siña e ora ei pa nos hasi un kos bon di una sola bes, de una bes, manera ke mester ta? I kiko ta stroba nos di hasi e kos manera ke mester ta? En todo kaso, nochi ku Pero henter e nami ke yega un asuntu. Mi sa ta total. Pero tur kos pará den wòl bes. Anto ku mi ta haña ku bosnan komo miembronan di Raad, anto pa mi no ta importá koalishon òf oposishon, ku yama bestuurlijke verwaarlozing. Ta nifiká bo ta neglishá bo tareanan ku bo tin den e kas aki bestuurscollege. Anto neglishamentu di bo tareanan ta un violashon serio di mal gobernashon, di bon gobernashon. Esei ta bira mal gobernashon ku por kondusí asta, na Hulanda tin artíkulo diesdos di munisipio. ku Den Haag ta grijp in. Na Sint Eustatius ta riba bestuurlijke verwaarlozing entre otro nan a drenta ku pata grandi saka tur hende pafó kai sinta. Ta asina leu nos tin ku yega? Nochi mi ta spera ku nos ta sufisientemente síviko akinanan ku nos no mester yega asina leu. Ami por bisa, mi por papia pa mi awor aki, ami semper mi ta purba na hala atenshon di riba di tur hende mes ku mi ta ripará ku lo por hasi kosnan di otro forma pa e kosnan kana mas mihó segun prinsipionan di bon gobernashon. Pero ta keda na e hende mes pa tuma akshon i trata sikiera, mustra sikiera ku tin un tiki intenshon di hasié diferente. Nos problema ku nos tin aki na awor aki ta ku ta gewoonweg niun niun hende di e koalishon ni e BC no ta mustrando un intencion sikiera di ke haci e cosnan di un otro forma di manera cu nos ta mira toch un adelanto pa cu e loke cu bo ta yama bestuurlijke verwaarlozing ey no bira asina duidelijk zichtbaar y voelbaar tanto door di nos como como parlamento como nan como mandatario y tambe logicamente e pueblo ey fo. Bo sa dikon mi ta bis'é pasobra ta gobernacion ta un cos serio. Mi ta duna un ehempel mas. Den e tarea di gezaghebber ta pará e tin ku wak bon pa e uitvoering, por ehempel, di bezwarennan di di siudadanonan wòrdu tratá ku koutela. Tin kaso ta yega serka mi ku hendenan dies aña largu, kada aña di nobo a hasi bezwaar den e kaso aki kontra erfpacht, anto awor nan ta haña un menasa di belasting ku nan debe pone dwangschrift pa bende nan kosnan. Pero no hende un trata dies aña largu e bezwaar. Ta ki kiko un ciudadano su derecho ta yori? Nochi, ta hopi kos Mi nos sa ku tin ta pa hopi. drecha aki na nan. I mi ta kere, mi no mi no ta gusta usa e frase ku mi ta bisa aki, pero lastimamente ultimamente nan ki hopi biaha mi ta haña mi ta us'é, ta parse komo si fuera nos sistema, nos aparato, nos hendenan ku ta traha den dje ei no sa kiko presis nan tin ku hasi, kiko nan tarea ta òf kiko nan debernan ta. I esun ku tin ku hou toezicht riba nan aparentemente tampoko no ta wòrdu su kabes ni pa kontrolá, te pa hala atenshon, te pa straight out e kosnan ku ta bai mitar mitar. Pasobra si un hende no a hala atenshon di niun hende over di e e e kos ku tin dies aña ki ta drumi un kaminda einan, Un otro un caminda, mester tin un otro un hende toch cu ta Sí, cu check cu and ta cu ta balance. cay riba dje toch pa hala atencion. Awor si di niun banda nada no ta wordo haci, ami ta puntra mi mes severamente di berdad en hoeverre nos hendenan sa kico nan functienan ta, kico contenido di nan tareanan pa cu nan funcion ta, en hoeverre ken ta controla ken y Kon ta hasi e parti di traha huntu ei pa yega huntu na un un resultado positivo na bienestar di nos pueblo? Pasobra uiteindelijk tur loke ku wòrdu hasi den e aparato ta na bienestar di nos siudadanonan e ta. Oke, mi ta un par di kos konkret ku a kai a hala mi atenshon. Nos tin un problema serio di pobresa agudo. Mi ta laga un rato asunto di di stipula social media agudo y cu e menasa cu ta birando ora por ora pior. Gasolin ta subi, coriente ta subi, awa ta subi, cuminda ta subi sin control. Kico tin den e presupuesto ey cu e pueblo aki fo ta bisa tende mi gobierno ta haciendo algo pa alivia mi dolor? Di berdad bo ke mi kontestá Claro, anochi? di berdad mi ke papá. E pueblo ta skucha, e ke tende, e ta paga belasting, nos ta mandando doshen miyon na Hulanda pa aña, nos ta pagando den kaha di Boneiru diesshete miyon, mi ta da erfpacht ku etcetera. Kiko e ta hayando bek? N'e momentonan aki, t'esei mes ta un di e problemanan ku nos a papia di dje. Nos ta frakshon di Demokrat i mi mes persona, mi frakshon, nos a hala atenshon di di e kolegio ehekutivo ku den e presupuesto aki ningun kaminda nos no ta mira reflehá ku di bèrdat ta bai hasi algu pa ku e pueblo eifonan pa nan por sinti ku e gobièrnu ta trahando na bienestar di nan. Vooral e grupo, e e gremio ku bo ta bisa aki ku ta kai den e e parti di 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 pobresa aki, nada. Oké, mi tin Nada. otro. Anto anto mi mi ta haña ta lastima pasobra esei mi a bisa nan tambe den e reunion di e siman aki, esta di ayera i segun ami di siman pasá tambe, ku ta parse. Ku komo si fuera na Boneiru no tin niun hende pober. Ku e gobièrnu ta ei pa traha pa e grupo ariba, e elite so, i e sobranan zoek het maar uit òf nan si no ta mira nan. Anto e kos ei pa ami ta ègt intolerabel gewoon. Mi ta mira awor e nan ta saka un potret si ku a drecha kaya pa bai Republiek. Mi tin nada kontra. Pero Republiek, atrobe bo kabe bis'é, ta un bario élite. Ku nada, mi ke deskriminá nan tambe tin tur un derecho, nan ta paga mesun belasting. Pero mi ta mira esfuerso pa drecha den bario Antriol. Antes un kaya ku yama Kaya Gramel di 50 meter saka potret, segun mi ta dos kas tin ede òf ta tres kas. Sí, e, e, e parti di organisashon, Sí, planifikashon, Di infrastruktura. Ami, ami ta keda para ariba ku nos mester di un change di mindset, literalmente kambio di forma di pensa, anto falta e parti di organisashon, planifikashon, anto di hendenan ku sa de ke se trata. Pasobra si nos lanta awoki, manera bo ta bisa ei, drecha tur e kayanan kaminda ku no tin hende atòl, Eigenlijk nos a keda mesun leu o nos ta mas leu for e kas. Pasobra e personan ku tin mitar mitar awor tambe ta bira nul koma nul pasobra a drecha otro kaminda en bes di invertí den drecha esunnan ei. Mi ta daba un voorbeeld, Kaya Prou ta aki tras. Kaya Kaya Prou ta un kaya ku mi ami no sa si ta mira niun diputado no ta kore den e kaya ei, niun hende di direktorado di RNO no ta kore den e kaya ei, niun hende no sa leu mai ku nan no ta kore. Niun hende no a tende nunka Kiko ta pasa den e kaya ei ora awaseru kai? Niun hende no a kore pasa lur wak e kaya ei ora awa a kai òf ta kayendo òf a kaba kai. Ta manera komo si fuera ta na kon yama e lugá ei Venecia bo yega ta un yola bo mester pa bo drenta na e punta aki sali na norte ya. Niun hende no ta hasi nada. E persona, e persona ku ta biba na punta dje kaya aki te na final aya, riba su propio kostonan e ta kumpra trùk di greis pa purba wak kiko por hasi un tiki den e bògt parti nort ei pa sikiera tin un pasada ku hende por pasa paso asina no ta bai. Anto ami ta bisa un kaya asina ei ketu bai? Ora mi puntra, nos tin atencion p'e, pero unda e atencion ta? Ami no ta mira nada caminda cu tin atencion daadwerkelijk p'e un situacion asina. Anto ami ta kere, ami ta papia di Kaya Proud, pasobra e kaya No ei tin mi ta mira mas. e tur ora, pero ta masha hopi di nan tin. Ma bai djalumingu ei bai bishita un hende na cas cas Flamboyant. Cu ta hendenan boluntario ta haci e bida di e compañe, e ciudadano, mas draaglijk, mas cargabel posibel den su ultimo momentonan. Wel, m'a drenta un caya robes segun mi, pasobra ta un desastre pa mi core yega einan. Ba drenta e caya bon bon. No, mi ke ba drenta, pasobra despues mi por a sali un mas cortico. M'a drenta Sí, pero mas tur pabou. tambe un co. Sí, Esun ta pero mas kòrtiku ke otro, Sí, pero correcto. e estilo ta mesun kos. Awor un tin atencion ni pa hende ku ta den es ultimo. Aparentemente no, paso si no lo bo mira otro un situation tòg, sikiera Sí. klenku. Ok. Awor inti ni klenku, Nada, ni ni greis, beton, ni- ni beton, ni asfalt. Ni di schaaf. Ah, ni di schaaf, exacto. Ok. Mi tin otro mas. Nan a kobra opcent. 250 mil mester bai pa deporte. Mi ta papia deporte un rato. E kanchanan di deporte. Di tur deporte, m'a tende Clark, bo compa colega, lo mi tine den programa tambe, ta reclama cu ta aparentemente sèn ta pa un dragstrip, mi ta kere anto, anto e otro ta pa cancha di futbol so. Den deportenan e so tin na Boneiru? Ami foi biaha pasá ora nos a atendé asuntu di deporte, mi a kart an tambe, mi a menshoná tambe kaba ku tur hende ta enfokando riba futbòl, kaminda ku último ku nos tabata tin Riba petishon di komishon di ta kua di komishon? Mi no ta kòrda kua di komishonnan pero nos a invitá tur e asosiashonnan di deporte bin. Nos tin inkreiblemente hopi asosiashon di deporte na Boneiru, pero tur hende ta enfokando riba futbòl so. Anto e sobranan tambe tin nesesidat di supsidio, tambe tin nesesidat di sèn, tambe tin nesesidat di ayudo pa nan por atendé nan taki di deporte. En bèrdat pa pa deporte e biaha aki nan a pone doshe mil pa dragstrip. Ami no sa ta kua dragstrip kosta doshe mil di bèrdat. Señor Kroon a bisa siman pasá ku E dragstrip un mester ta masha largu, ta kuminsá ku un pida, despues ta kaba e sobrá, paso riba un landingsbaan di dies meter mes un avion ta baha. Ami no sa ta kua avion ta baha riba un landingsbaan di dies meter, pero Ami a keda un tiki preokupá pa ku seguridat di e hóbennan òf esnan ku ta bai atendé ku e E deporte. e deporte paso 200.000 segun ami ta nèt p'e pet so. Òf kisas ta gewoon pa juist hasi e e tereno bouwrijp pa por atendé pa traha un dragstrip. Anto mi ta haña nochi mi no ta kontra di dragstrip, absolutamente ku nò. Pero si nos ta bai traha un dragstrip, nos mester traha un dragstrip na tinu sí. Nos mester traha un dragstrip ku ta voldoen na tur eisennan manera ke mester ta, un dragstrip ku ta safe pa nos hendenan bai ariba, un dragstrip ku nos sa ku nos no ta krea un problema anto krea dor di gobièrnu. E nan di stap pa stap. O cuanto stap Sí, pero 200.000 te ora bo ke yega e stap, e volgende stap ei, esun di 200.000 ei segun ami a bai Makoshi kaba toch? No comprende. Paso, mane mi ta comprende di colega Abraham ayera un dragstrip ta ta cuenti 8.000 minimal, 8.000, 800.000 dollar minimal pa un strip so. Pa un strip so. Ainda bon pone su. Ainda bon pone nada rondo. Ainda bon pone tur e konan ku ta Pregunta ta, ta gobierno mester pone strip? Ah, ma esei tambe ta un bon pregunta. Esei tambe ta un bon pregunta. Gobierno por duna tereno, pero mi sa ku te tin ku traha strip. Mi tampoko no sa si ta gobierno mester traha strip. Mi ta kere mas liye por ta por yega na un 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 samenwerking ku e gruponan, pero pa nos yega einan tambe mester wak e gruponan mes por yega na otro pasobra tin diferente grupo ku ta drag, otro ta, kon yama e otro kos ei yu? Fever. Fever, sí, drift. Sí, tambe sí, tin drift, esei nan. fever, esas soort cosas. Um, pero parse ku entre nan tambe tin un tiki, manera nan ta bis'é hoy en dia tin beef. Aha. Dus mi ta kere e beef ei mester bira lomito pa, pa nan topa otro promé. Pa bo tin un ku- organisashon. Sí, pa bo tin un organisashon ku por sinta na mesa yori ku gobièrnu, segun ami. Te bolbe bai riba pobresa. Ta yora so e direktora of e presidente, direktora of presidente di fundashon tiene konsido un yora. Ta kiko e úniko kapstok pa li bida ku nos tin ku ta sikiera ta grita ku preisnan den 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 supermarket pa ta loke ta trata pakete básiko ta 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 haltu. Ta e úniko ku ta grita ku tin produktonan a pasa tempu ku ta atvertí nos no kumpra kos ku a pasa tempu ku ta pidi tuma akshon. Ta manera koko ke mat'é. Bo sa no, Nochi, kòrda mi pa mi bin bèk despues di e kontesta aki riba esun di deporte un ratu, esun di opcenten. Pa loke ta trata tienda di konsumidó, mi ta haña hopi yammer loke ta pasando, manera mi ta komprondé a yega na e desishon pa halveer su supsidi pa motibu ku e fundashon lo no ta kumpliendo ku tur e eksigensianan ku tin den e zorgkontrakt. Mi pregunta ta keda e ora ei, dikon ta zeg op e kontrakt awor aki si nunka a ègt duna un konseho, duna un guia, yuda, si ta si ta kisas ta mankracht kapabel e señora mester pa yuda krea òf pone riba pia e loke sea ke mester òf ke falta segun esnan ku di ku e no ta. Pero tin un conseho riba esey, tin un rapport, bo a comprende ora bo sa puntra economista sa Nos no, nos no a Abo ta haña base nada. kico a bisa No, cu ta p'esei funciona. niun hende no por a contesta e pregunta ei, anto loke ami ta haña jammer ta cu siman pasa nos a echt en berdad Bisa nan cinco minuut. unanimamente acepta un mocion cu a wordo presenta door di señor Silberi di UPB, fraccion UPB, pa cu e e deseo, pasobra kada un mocion ta keda un deseo. Lógico. E deseo pa entrante januari busca un solucion, BC busca un solucion pa cu tienda di consumidor. Sin embargo, ayera of siman pasa nos nos a duna e mesun contenido y mas o menos, pero tin un amienda di un forma cu si lo a acepta e amienda ayera, esnan lo a subi mesora riba e presupuesto. Nan no a acepta e amienda? Nan no a acepta e amienda. Anto mas ki pa bien. No. Pasobra mi a komprende CFT a bisa ku boso a CFT si, pero koalishon no a aseptá e amienda di tienda di konsumidó. Mi tin ku algu papia den bèk anto Bo tin ku purá. algu den ku hopi urgensia anto purá. Si. Rápido. Si, pasobra asta e señora a skibi danki pa konsehonan ku mi a dun'é. No, e e amienda no a wòrdu aseptá ayera pasobra ku nan a bisa ku ya kaba nan a bai di akuerdo ku e moshon di siman pasá, pero tin un diferensia hopi fundamental entre un moshon i un amienda. Un moshon ta keda un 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 desishon, un deseo. Bi kaminda ku un amienda lo a nifiká ku e sèn lo a subi mesora riba e presupuesto di sèn teinan. Banda dje sèn no lubidá ku e último siman pasado e señora a bin atrobe raad pa papia. Nos a tende tambe di su situashon prekario ku e ta den awor ku el a hañ'é ta sali fo'i su fo'i su lugá, zèg òp lugá, bende kosnan pa paga ku nan ku mester paga. Eksakto. Anto pa ku esei nos e amienda. Nobody cares. No, aparentemente no. Pa ku e amienda a pidi un un sèn èkstra, dus dòbel mas òf ménos di e loke ku, e ta dòbel si, pero mas di loke ku eigenlijk a wòrdu gekort. Si. Ke intenshon ku e tin un start kapitaaltje bèk einan pasobra mester bai bolbe pone kon ei bèk in place, kosnan ku a wòrdu eigenlijk awor aki bendé, etcetera. Si. Mi ta keda sumamente strañá ku un koalishon n'e momentunan aki, konsiderando e situashon di nos pueblo, boka yen di armoedebestrijding, ta bai kontra di e konsumidó pa ku e amienda aki. Ku smak a grita tegen, kontra. Ami no ta komprondé. Ami no por kaba komprondé dikon ta bai kontra di e pida aki, sabiendo ku hasiendo esaki. I nos ta papia di peanuts, no? Eksakto. Ta kuarenta, era ta 40.000 bo sa ta pidi. Presis. Hasiendo esaki, e mesun moshon aya, su kontenido, plus un tiki mas, lo a bai meteen in werking. Kaminda awor aki, e blachi di e moshon ei ta na BC aya banda, ban spera ku nan ta pake op yanüari, anto. Pregunta ta si ta keda kla kuné promé ku e otro begroting ya tuma lugá. Si, pero ondertussen ke señora tin ku hasi? T'esei t'e pregunta ku nos a hasi. Esta bai. Ami no ta komprondé. Bai bèk riba bo Abo mi ta bai doshé. bèk riba esun di opcenten. Esei si bo por yama pabien paso nos a logra si ayera e amienda di saka e un miyon. Ya, nos no a yam'é opcenten, paso, pero ta e un miyon di. Di ku nan a generá. Opcenten ei. I destiné 250 mil pa, laat mi pensa un rato, kultura, museo, LVV i deporte. Deporte tambe. Dus, sí. Dus kada un di e áreanan ei a haña e ora ei ayera unánimamente e amienda ei a pasa. Mi ta hopi kontentu i agradesido tambe na e koleganan di raad pa a mira e. E nesesidat pa ku e parti di di agrikultura ei vooral esta LVV, peska, agrikultura, krio di bestia, kultura, nos museonan ku tambe ta den situashon deplorabel i e deporte. Transporte públiko ku ta un un proyekto ku lo por baha gastu di hende pasobra pa tin ku paga tres dòler tur dia bini mi ta kuenta di Rincon un rato mi sa tres dòler bai tres dòler bini siendo bo por kumpra un karchi di transporte públiko kisas pa dies dòler pa luna. Ta yuda bo ba bo gastunan? Ke, nada? Ni un moshon? Nada. Ainda nada. Ami a hasi e pregunta ei den raad. Riba e pregunta spesífiko ei, señor Thielman a bisa ku tin un pilot. Trobe? Tin un pilot, pero ku no a no a wòrdu ehekutá ainda. E ta e ta drumi einan den e lachi un ratu, wardando momento pa ehekut'é pa wak ku e ta funshoná si òf nò pa nan tuma desishon. Bon, nos por habri, nos por habri tambe, tambe ta sigui. Eh, Ramosito Boyera a trece un punto dilanti cu a la mi atencion, cu den comisariadonan... Sí, sí, nos por, nos habri telefon awor, sí, bo por yama awor. Den tur comisariado di cu tin awor aki na Boneiru, si e ni por lesa e nombernan. Pasobra e ta topa niun boneriano den den nan e ta puntra su mes ku ta asina bobo Boneiru su hendenan ta ku nan no por ta den komisariadonan di kompanianan di gobièrnu. Nos tin oyente na liña. Oyente bo na liña. Sí, bon tarde, ta meneer Santana. Dal bai. Eh, mi tin un pregunta pa señora Koffie. Señora Koffie, bo ta al tanto de un documento, a lo menos a mi tin e documento en mi donde tin un recomendacion bata año caba pa aumenta loke ta e representacion de nos pueblonan y ora ahi e democracia por sigui prevalece dentro de nos como Bonaire. Mi ke sa si bo tin e reporte ahinan donde pa amplia E cantidad di membresía de conseho. Correcto, de Elanra. Y e segundo ta Si bo no tin ni ta kere ke ta en su lugar ku un persona manera bo transparente ke por bin i presentar i buscar digamos consenso. dentro di nos konseho pa wak esaki e komunidat di Boneiru por tin e representashon ku ta meresé en diferente bario. Porque tin biaha e kantidat digamos di miembro ku tin akinan e komunidat en su totalidat no tin biaha tin sierto kaminda ku no ta yasi digamos representá pa e miembro ku ta eksistí en e momento einan. Mayormente pa lei nan ta einan pero esei no ta e kaso awor aki. I e segundo pregunta ta mirando loke Señor Nochi William también a trece delante awe, donde ke ta mira como consehero sindicalista ke sindicatonan tin ke pone un tiki mas de esfuerzo pa tin nos parte laboral mas bon representa dentro e comunidad kinan, esai no ta el caso. Kico abo, si bo por duna, digamos, un comentario ariba esaki y con abo ta mir'el como fraccion Coffee? Masha danki. Danki. Señor Santana, bon tardi. Danki pa e atencion y preguntanan. Pa loke ta trata e ampliacion di cantidad di miembronan di Conseho Insular como representantenan di Boneiru of di, si, di e pueblo di Boneiru, mi por bisa bo cu for di aña pasa, dos aña pasa, ya caba e topico aki a subi mesa den Raad, pero el a, el a para dos, no, Tres aña pasá. El a keda ketu un ratu pasobra ku ora ku e tópiko ke subi mesa, poko tabata esnan ku tabata interesá den amplia e kantidat aki. N'e momentunan aki, si mi no ta kibuká, nos tin derecho riba diesnuebe representante den Konseho Insular. A trese tur tipo di argumento, komo kuminsando na e sitio, e sala, Unda ta verhuis bai, unda kon ta kon ta fixet, tur sorto di argumento wordo tresé dilanti. Pa no hasié. Pa no, ku ku lo no por hasié. Kuminsamentu di e aña aki ami a bolbe menshoná e punto aki ku señor Knops, kuater di yanüari si mi no ta ekibuká mi ta tin un un reunion akinanan ku señor Knops, mi a bolbe trese e punto aki riba mesa aserka dje ku ta nesesario mi ta kere I e lo yuda sigur si nos por amplia e kantidat di miembronan aki. Kisas si nos no por yega diesnuebe den one shot, kisas sikiera pa nos wak nos por yega diesdos, diesinku. Djainan nos ta bai un den un otro un fase na e kantidat mes ku nos tin derecho òf ku nos por amplia kuné. Señor Knops a laga mi komprondé ku e asuntu aki ta den nos propio man den Konseho Insular, ta nos mes mester bin ku e, laga mi yama e proposishon, e inisiativa i ya, tuma e desishon i ehekutá e desishon pa nos yega asina leu. Asta el a bisa ku esaki si nos ta ke hale, si nos ta ke logra e resultado ei pa e elekshon binidero por a eligi e diesinku hendenan ei of diesnuebe hendenan, nos lo mester a sòru pa e cosa ke a pasa den Raad, si mi no ta kibuká, mart otro aña mas tardá, mart of ta aprel otro aña mas tardá. Mi a bolbe trese e parti aki den reunion, señora Bernabela, mi ta kòrda, tambe a yega di duna di konosé ku e ta kere ku esaki lo por ta un solushon, pero Komo ku no tin e interes den tur e frakshonnan, seker tur e miembronan, e topiko nos tur sa kon e kos a funshoná akinan. E mayoria ta mayoria ta konta, mayoria ta manda, mayoria ta disidí. Dus e topiko a bolbe wòrdu halá for di mesa atrobe. Si mi ke tres'é dilanti den Raad, sigur ku si, señor Santana, mi por tres'é anytime dilanti den forma di un moshon, Hasta ni un carta por ta. Bo sa haña oferta di yudansa dje meneer ka trae e tesis riba dje? Si, mi tin e tesis dje meneer tambe. Ya, nos tin e cos, e topico aki tin nos atencion, sin embargo ta un topico cu si nos no haña mayoria den raad pa bai mei kuné e no ta pasa anto e ta kai den un pos anto esei ta mi miedu ku mi tin ku si e kai den un pos anto e pos basha baton den e pos einan der'é ayabou dus nos mester wak e e E konsenso bo tin ku buska e konsenso. Si tin ku buska e konsenso promé ku nos por yega den e reunion di konseho insular ku e topiko aki. Oye di bo Tania. Ya, bon tardi nochi, bon tardi Daisy, aki ta papia Alfred. Mi tin un pregunta, mi ta scuchando over di asunto di Eilandsraad nee. Mi ta cay riba e pensamento cu nos ta papia hopi over di asuntonan di pobresa. Mi ke puntra, y cu e miembronan di raad ta consciente cu berdad tin pobresa, anto e. montante ku nan ta haña pa kubri gastunan di fractiekamer ku nan ta dispuesto pa kòrta den dje pa e pueblo por haña sèn na otro kamin pa kubri pobresa. Masha danki. Alfred, bon tardi, danki pa bo pregunta. Mi por bisa bo riba e pregunta aki, e sèn ku nos ta haña di fractiekamer ei, Usualmente nos ta us'é pa paga hende, pa duna konseho, pa lesa dokumento, pa atendé loke nan ku mester atendé kuné pa ku e funshonamentu di e frakshon kompleto. Dus no ta un kos ku boso ta pa boso personal? No, Dus no, no e un sèn di, salario? no, e no ta un salario. Nos salario ta ocho shen i un dòler pa luna. Ku ta pobresa. Mi mes ta haña ora mi mes ta kai segun mi den e si mi mes ta kai den e e área di pobre di hendenan e ora ku mester di ayudo. E frakshonnan mas grandi tin mas sèn pero mi ta imaginá mi ku nan tambe tin mesun tipo di gastunan ku mi frakshon di un persona. Kualke frakshon ke ta e por ta un, dos òf tres òf kuater hende mes, kada un frakshon pa grandi, mas grandi e krese mas trabou e tin, pasobra bo tin mas kos pa hasi e ora ei tambe. Mi no ta kere tampoko ku e sèn ei, den mi kaso ta 50.000 dòler, mi no ta kere ku esei ta solushoná e problema di pobresa na Boneiru tampoko. Pobresa na Boneiru ta wòrdu solushoná, Alfred, kreando kupo di trabou, poniendo hendenan na trabou, Traha pa nan kobra fin di luna, haña nan sèn desentemente, dignamente i atendé nan famia, nan kas i loke nan ku nan tin komo responsabilidat pa atendé kuné. No saka man tuma sèn di hende òf di gobièrnu. Esei no ta yuda kita pobresa. Mi ta bin ku e tema ei pasobra e tema di ku split den dos. Bo tin e pobresa di hende ku simplemente no por traha, dus nan ta dependé di gobièrnu, onderstand, i e pobresa ku ta esun di mas farfelu di hendenan ku ta traha. Pero ke sèn ta yega. Des pero nos lo bin ku un tema speshal riba dje. Oyente bo ta liña. Nochi bon tardi, Daisy bon tardi, Eber Zaragoza. Eber bon tardi. Ah, bon tardi. Ami e prome pregunta ku pa Daisy mi tin ta ku si e ta prepara ku su frakshon ta bai bira un partido politiko. Esei ta uno. Anto e di dos, ami mes ta pensa sea ku e bira un partido si of no, pero mester bini un kon se yama un koalishon di demokrat, esta Clark Abraham ku Daisy Coffie pa nos sali for den problema ku tin na Bonaire aki pasobra ta bosnan dos ami ta konsiderá e dosnan mayor ku ta usa nan kabes den Eilandsraad huntu ku Algun mas, pero no di mester benta nomber awor aki, pero Clark ku Daisy sigur sigur ta usa nan kabes pa bai Boneiru bai dilanti. Ke mende mi pregunta ta, bo ta bai lanta e partido politiko pasobra mo primintibo ku mi ta vota pa abo, pero anke ku mi ta bai kore kampaña pa bosnan tur dos partido. Pasa un felis atardi. Eber bo ta kore, Típico. Eber bo ta kore kampaña prome ku bo saka e partido. Pero si mi ta bai elekshon. Mi a prome di oktober ka pasa ei mi a konfirma esei abiertamente publikamente mi ta bai elekshon na aña binti 23 ku mi propio partido. Ok. Sobra lo sigui. E sobra lo sigui anto mi ta spera di ora mi hasi asina ki wak patras ku Eber ta ei tras nan para bèrdat bèrdat bèrdat. Ok. No ta mi ku manda e kuenta pa e propaganda. No, pa Eber. Pa Eber. Mand'é pa Eber. Santana puntra bo un pregunta tambe con di sindicalismo, con con bo opinion ta riba cu sindicalismo, trahadornan mester organisa nan mes, etcetera, etcetera. Mi ta kere pa loke ta trata sindicalismo, nochi na Boneiru tin espacio amplio ainda pa organisa sindicalismo hopi mas miho di loke ke ta na e momentonan aki. Loke nos tin na e momentonan aki nos por considera como un base, mi ta kere. Ami mes no ta masha. na kas riba e tereno di sindikalismo, pero si mi kompará loke ku mi ta mira ta tuma lugá akinan ku lokenan ku mi ta mira ta tuma lugá por ehèmpel na un Hulanda, na un Merka, mi ta kere ku tin amplio espasio ku nos por brei uit i sigui subi e kalidat di loke nos ta yama sindikalismo kinanan i tambe pa wak si nos por haña tur hende Involucra aden cu nan ta wordo representa paso esey ta e pa ami e problema si e problema cu ami ta mira na Boneiru cu ta hopi hopi visibel y pa mi un tiki raro cu hopi biaha net e gruponan mas vulnerabel di un forma of otro no ta organisa pa tin hende pa sali na nan vanguardia pues pa loke ta mi opinion p'esaki tin espacio pa haci ampliacion. Um, si ta deseá esei mi por hasi research, mi por laga research, hasi research. Esei um, ta un de kosnan, por ehèmpel, esaki pa señor Alfred sa, si mi laga hasi un research riba esaki kiko ta e posibilidatnan, kiko por, mester tin sèn di frakshon pa paga researchersnan pa hasi e e e sondeo, e trabou, duna nos un um, reportahe. Pero si ta deseá esei, um, por laga hasiele, anto pa nos mira si Vanuit fraccion Coffee tambe nos por bin cu iniciativa. Un, sí. Un, Studia Camila Harris, bo ta sa hombre. Ok. Oyente, bo ta lia. Bon tardi nochi. Bon tardi Daisy. Ta Bon bai Betty. Mester mester la bel bo awe bo sa di con Daisy mi ta tene Alfred na papia 50 mil bisa Alfred un de placa ta tra te hende ta tra um, ta mester kita fe Daisy Pero Alfred nan hende grandi nan ta pero nan no ta serio. Paso dikon no ta grita kita e tres miyon fe TCB? Dikon nos no ta grita esey? Dikon nos no ta grita ban buta e 74 mil kaminda ku e tienda pa kusidó e señora Daffelen? Te kos ay nos tin grita to? Daisy mi pregunta na buta no? Ayer mi tende Dudu Ramoncito Boy, paso Dudu tambe trece hopi cos dilanti. Dudu no, Dudu. Ora, duna Cesar loke ta di Cesar. Ayer Ramoncito Boy no, a trece masha masha hopi cos dilanti. Mi ta spera cu tur 13 deputadonan a scucha Hennyson Feulanda, Nina y James Kroon mes. Pasobra wak, e palabra cu el a trece di desaroyo, nos no a desaroya hunto cu e, e, e structura. Unda asina el a bisa anochi? Sí, sí. El a, sí. El a puntra tambe, paso, ay, esta pesey mi ta bisa bo, Ramoncito Boy a trece. Anto mi ta ripara cu oposicion si ta bay cu e desaroyo, pasobra nan ta sinta, nan ta vigil'é di parti pafó, nan nan por bisa nada, pero nan ta vigil'é. Anto ora bo a sinta pafó, bo ta siña hopi mas paden, pasobra paden mal ehèmpel bo a siña strategia, siña keda na e e e e cosa cu pa gobierno cay, pa gobierno skit, pa un tin mal contento pa tur e cosnan. Mi pregunta na Daisy ta, Daisy, e proximo eleccion, manera Abel ta puntra bay, lo bo ta kere cu e manera cu bo ta mira e cos awor aki, pasobra tin hende ta bisa ya, awor aki bo ta mirendo ora bo drenta pa mi un cocunan. Ke diferencia lo ta pa bo no ta me un cocunan, pa bo bira mas serio, pa bo pa bo echt no cana priminti anto no cumpli, pero kico eigenlijk pa abo ta e cos si mi bira un deputado, si mi bira un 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 laat nos bisa un miembro conseho insular, kico lo mi haci diferente? Pasobra t'esey ta esa, anto mi ta spera cu pueblo boneriano ta sinta mira payasada mediocre. Ayera meneer Elvis na shuga un brommer den e kooi, den un WhatsApp un brommer ta draai, anto obra ta buta 200 mil tambe por kita fei TCB bute pa trekkerstrip nan. Paso esey tambe ta primiti, anto stap pa stap, mi kier sa cu e stap pa stap pa stap pa stap ey, hopi accidente lo bini, paso Esther tambe bay lura ya banda nan, pero e tambe no ta buta su sinti caminda buta un cos pa e mucha na manera bo santa bisa 800 mil bute tra e cos kita e e e hende re fiber riba caya no stap pa stap nos ke pa polis tan keda core tras de mucha nan te coeta. Pa como ne Daisy E te mi ta como- spera pueblo boneriano e próximo eleccion shona ato un pa buscoe ato mi yu Clark Abraham mi sa ke mas a bini pero pueblo cos ki no por keda asina aki. Un danki. Danki. Tur gracias. Kiko ta bay haci diferente? Betty, pa cuminsa, mi no tin cu bira mas serio, pasobra mi ta serio. Si no mi ta cabina, mi ta woki den situacion cu mi ta. Esey ta uno. Y di dos, loke mi ta, manera nan ta bisa, walk your talk, loke mi ta papia awor aki, t'esey ta loke mi tin riba mi netvlies pa concretisa cu pueblo despues di eleccion 2023. Pa ami of pa e grupo cu ta hunto cu mi, E hende ta mas prinsipal ku tur tur otro kos i tur loke ku wòrdu hasí den gobièrnu, dor di gobièrnu, via di polítika, mester sirbi e hende, e siudadano, e boneriano. No laga mi yam'ele interes di grupito chikito so òf interes di personanan individual so, no. Whatever ku nos hasi komo gobièrnu mester tin un benefisio general na interes general di nos pueblo eifó. Pues ta e hende ta loke ta mas prinsipal i tur tur desishon ku tin ku tuma lugá rondó di loke tin di aber ku gobièrnu, gobernashon, e hende mester ta sentral einanan. Oyente bo ta liga. Bon tardi Nochi, bon tardi Daisy. E punto ku mi ke tres dilanti ta ku Den e reunion djayer anochi mi a ripará ku tin algu hopi peligroso pa nos sistema demokratiko parlamentario. Den e tratamentu di presupuesto a bini un opinion masha popular di señor Elvis ku ke mata e debate públiko i mi ta kere ku esei ta un peliger grandi ku no tin un debate públiko ku ta tuma lugá i henter e asuntu ku un sonido di un bròmer ta hopi peligroso i ta trapa demokrasia. Mi ta kere ku e punto importante ta ku nos demokrasia parlamentario ku e koalishon aki ta na peliger i mester hasi algu ku esei. Danki. Danki. Ta kita koe brommer yu? Nos tur mester kore brommer? No, tabatin un e momento di dragstrip, ku e drag e asuntu di doshe mil pa dragstrip ei a wòrdu trese dilanti. Mester a vota riba e riba e ya laga mi yam'é riba e kon yam'é yu e amienda pa kita e sèn for di e pòst ei i pas'é pa mantenshon di kanchanan di deporte. Pero señor diputado a duna di conoce, diputado Kroon a duna di conoce cu tur canchanan ta pone door cu yerba door di e gobierno sin ta actual aki, pero esey e no a trece dilanti cu ta nos ta papiando di atrobe di canchanan di futbol so, tin mas deporte cu futbol, unda futbol so ta deporte na Boneiru. Anto señor Shinashu den su motivacion di su escoho di su stem, di su voto, el a pone un un grabacion di un brommer cu ta race den e mic di Conseho Insular. Cu a zona sumamente duro paden mes, dus mi ta imagina mi con la zona na radio. Ah, ke ke e brommer ta contento cu e doce mil, e corredor di brommer, a comprende. Loke ta pasa ta loke cu señor Sealy a trece dilanti nochi, mi ta completamente di acuerdo cune, democracia ta wordo undermined Di e forma aki ta algu ku tantu frakshon di Demokrat komo mi persona ta tresiendo dilanti basta ratu. Ta bai elekshon, ta pueblo ta skohe e representantenan di nan pone nan sinta ei den demokratikamente. Kon por ta posibel ku bo ta skohí pa e pueblo anto bo no ke papia pa e pueblo sa efo kiko bo a hasi, dikon bo a hasié òf ki bo ta e hasi, pakiko bo ta bai hasié? Kos kiko bai bon, kiko bai malu, kon ta bai solushoná lokenan ku no ta kanando manera mester ta. Kon por ta posibel ku nunka no ke hiba ningun debate? Kon por ta posibel ku ta preferá yega hamer kualke dokumento preferibel ku un minuut di motivering, di stem motivering? No, pasobra meestal ta asina e ta, e ta kuminsá sin debate ke pa e kos bai. Ku un stem motivering di un minuut. Ta ku basta un tiki bai bin ta logra haña ainda e dos tandanan, anto yo rei tambe mará na tres dos. Pero dikon presidente no ta salvaguardiá demokrasia? Ami no ta komprondé e pidi tampoko. Bo a komprondé kada bes ta bisa pero ta bosan komo rata disidí. Pero ta Kisas bèrdat. nan no ta hiba debate pasobra nan no por hiba debate kisas, ami no sa. No, pero ta berdad cu ta rato ta dicidi, pero semper cu presidente cu ta un presidente cu tin cu sòru pa nan ta bisa un bon proceso y un bon procedura di reunion, tin un bos di conseho cu ta mester tin peso. Si no, pa ke bo ta presidi? Ami tambe a yega di haci e mesun remarke ey cu mi ta haña cu señor presidente mester por. Laga mi yam'é hak de knoop door i tuma un desishon ter plekke einanan. Pero esei no ta tumando lugá, esei ta e simpel bèrdat den momentonan ki e realidat amargo e no ta tuma lugá, anto esei ta pone ku kada bes e parti demokratiko ei ta wòrdu konstantemente trapá riba dje. Pasobra awor aki literalmente bo ta tin henter un presupuesto di binti 22 di kua bo ta tin tres minüt i tres minüt pa por a bisa algu on top of it di koalishon mes ku a traha e presupuesto òf ku a ku ta nan ta kargando si ta kargando e gobièrnu niun hende bisa ni fu ni fa. Anto eri ami, ami komo ami, si ta ami ta un votadó eifó, ami lo a kuminsá puntra mi mes ta ken mi a vota p'e pone sinti den. Promé, nos tin tiki minüt. Tin un kos masha pisá. No, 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 un segun, shit. Tin kos hopi serio. Kiko ta pasando ku Salt Company ku na binti 24 su konseshon ta kaba? Tin un laman di tereno einan. Ki ta pasa? Te na e momentonan aki no tin niun klaridat riba kiko ta e pasa. Ami a hasi e pregunta vários bia a kaba. Mi ke ku mi asta manda un karta riba e pida aki. Te ainda mi no a haña niun kontesta laga mi yam'é satisfaktorio kiko ta bai pasa einanan, kiko nos ta bai hasi ku n'e lugá, kiko ta bai pasa ku e kontrakt si ta wòrdu verlengd òf no verlengd òf whatever kiko ta bai pasa. Ya. Te esei bo por duna. Diputado, diputado tampoco no ta te ayer, Ardu Mayor tampoco no ta te ayer, meneer a yama Diputado. presupuesto ta Ardu Mayor di di e gobierno aki. Diputado tampoco no ta te ayer pa nos por a haci preguntanan, la mi yam'é cu mas contenido pa haya contesta, paso si e no ta ey ta ken ta bay contesta. Forsa, tur kos bon, mi ta spera ku pueblo tin tin por husga basá riba e informashon ku bo a trese. Lo mi trese parti di koalishon tambe di aki den pa nan duna nan banda pa asina pueblo por haña un bista ta dikon nos ta funshonando asina. Danki tur kos bon pa bo i te otro bia. Danki pa invitashon nochi, un felis tardi na un i tur. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.